الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة فخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي سعيد من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة أضاء له من النور ما بينه وبين البيت العتيق صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimni bizge indirdi, Allahu Tealânıñ sözüdir bu. Ve Allahu Tealânıñ sözlerinde 114 tane sure bar. Şu surelerden birisi, Quranda on sekizinci sırada yerleşken bir sure bar, Kehf suresidir. Eniş sırasına köre de o altmış dokuncu, 69-ncı suredir. Ğaşiye suresinden soñ ve Nahl suresinden evel Mekke şeerinde Peyğamberimizge indirilgen edi. Kehf suresi 110 ayetten ibarettir. Ve şu sure özüniñ adını doquzıncı ayetten soñ bir qaç kere keçken kehf sözünden ala. Kehf sözü arapça qoba manasına kele. Şu sure, Kehf suresi, Allahqa hamdnen başlay, Elhamdülillah sözünen başlay. Birinci ilk sekiz ayetinde Allahnıñ muqaddesligi, yüceligi ve kemal sıfatları, Quran-ı Kerimniñ üstünligi, müminlerge berilecek mukâfatnıñ müjdesi, Allahqa bala yaqıştırğanlar tenbiyelenmesi aqqında sözler bar ve iman etmegenlerniñ inatçı areketleri qarşısında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ qayğırması, kederlenmesi aqqında işaret etken sözler bar. Bundan soñra ise çoqusı ayetler üç qıssanen, üç tane ikâyenen alâqalıdır. Doquzıncı ayetten başlap 26-ncı ayetke qadar Ashab-ı Kehf qıssası añlatıla, yani qobada qalğanlar qıssası. İnançları içün canlarını ortağa qoyğan ve yurtlarından çıqıp dağdaki bir qobağa sığınğan yaşlarnıñ, yaş müminlerniñ alı ve ikâyeleri añlatıla. Altmışıncı ayetten başlap seksen ekinci ayetine qadar Hazreti Musa peyğamber, aleyhisselâm, ve Hazreti Hızır, aleyhisselâm, arasında olıp keçkenler, olarnıñ beraber yolculığı, şu arada olıp keçkenler ve olarnıñ açıqlanması bizge bildirile. Seksen üçünci ayetten başlap 98-nci ayetke qadar Hazreti Zülqarneyn, aleyhisselâm, aqqında rivayet etile. Hazreti Zülqarneyn dindar ve adaletli bir ükümdar edi ve onıñ seferleri añlatıla, onıñ askeriy yolculığı añlatıla ve bir de Ye'cuc ve Me'cuc degen eki qavmnıñ dünya üstünde yayılmasınıñ qarşısını almaq içün bir sed, duvar, qurğanı aqqında ikâye ikâye etile. Bir de şu surede ahlâq terbiyesinen alâqalı olğan bir qaç Allahnıñ köstergeni, bildirgeni de mevcuttır. Kehf suresiniñ fazileti aqqında, Kehf suresini oqumaq meselesi aqqında bir çoq rivayet bar, Peyğamberimizniñ sözü bar, sahih hadisler bar. Çoqtır, elbet, çoq hadis kitaplarına keçe ve bir hadisinde, meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura. Cuma künü ve cuma gecesi Kehf suresini oquğan kimse qıyamette yerden kökke qadar bir nurnen, bir nurnen aydınlanır. Eki cuma arasında işlegen günahları da afu olunır. Kene Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte sahabelerden Bera bin Azib, Allah ondan razı olsun, dey ki, Bir adam Kehf suresini oquy edi. Yanında da eki uzun yipnen bağlı bir at bar edi. Birden bir bulut adamnıñ üstüne doğru enmege başladı. Bulut, bulut ep yaqınlaşa edi o adamğa, Quran-ı Kerim Kehf suresini oquğan adamğa. At şu sebepten ürkti ve arsızlaştı, qorqtı ve quturmağa başladı at. Saba olğanı vaqıt, endi bu vaqianı körgenden soñ, saba olğanı vaqıt o insan Peyğamberge kelip, olıp keçkenlerni, şu adiseni añlattı. Ve Rasulullah, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle dedi, O, sekinedir, huzurdır, Quran oqunğanı içün engen edi, dep buyurdı. Kene Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Kim Kehf suresiniñ başından on ayat, on ayet, ezberlese, Deccalden qorçalanğan olur. Deccal, bilgenimiz kibi, ahır zaman alâmetlerden biri olıp, kelip, fitne çıqaracaq musulmanlar arasında ve bir çoq musulmannı yolundan şaşırtacaq. İşte, kim Kehf suresiniñ başından on ayet ezberlese, Deccalden Qurtulğan olur, dey Peyğamberimiz, qorçalanğan olur, dey. Ve kene Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz böyle buyura, Kim Kehf suresiniñ soñ on ayetini oqusa, Deccalnıñ fitnesinden qorçalanır. İşte bu ve başqa bir çoq hadis-i şerifler bar Kehf suresiniñ fazileti aqqında. Şu sebepten cuma kününde musulmanlarda adet oldı Peyğamberimizniñ tevsiyesine riayet etip bu sureni oqumağa, ona köre de er birimiz Quran-ı Kerim oqumaq kerekmiz, cuma künleri ise faziletli olğan Kehf suresini oquyayıq. Oquğanda unutmayıq ki, Oqumaqtan maqsat añlamaqtır, sayğılı cemaat. Yani oquğanda biz oquğanlarımıznı añlamaq kerekmiz. Ona köre de em arapçanı ögrenmek kerekmiz, em de arapçanı bilmesek, Quran-ı Kerimniñ meallerini, tercimelerini alıp baqmaq kerekmiz, neler aqqında anda Kehf suresinde ya da diger surelerde añlatıla. Ve bilgenden soñ da bilmekten maqsat amel etmektir. Yani bilgenlerimizni yaşayışımızğa aşırmaq, yaşayışımızda yaşatmaqtır. Ona köre de bir de bir kimse oqusa, oquğanını bilmese ya da oquğanını bilgenden soñ onı ayatına Yaşatmasa, demek ki, oquğanı boş ola. Biz de Quran-ı Kerimni oquğanda, elbette, oquğanlarımıznı boşuna degil de, faydasınen, savabınen hayırlısını qazanmaq kerekmiz, inşallah. Buna bizim qurtulışımız bağlıdır. Bu dünyada Quran-ı Kerimni oqusaq, añlasaq, añlağanlarımıznen areket etsek, bu dünya imtianından Güzelliknen, inşallah, tapşırırmız dünya imtianını, qurtulırmız cehennem ateşinden ve Allahnıñ razılığına ve cennetke bararmız, inşallah. Bu dünyada ve kelecek dünyada Yüce Rabbimiz er birimizge bu dünya imtianından keçken, Allahnıñ razılığına yetken, Quran-ı Kerim oquğan, Quran-ı Kerim oquğanda onı añlağan ve añlağanlarınen areket etken qullardan epimizge nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulmanca yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz bizni, yaqınlarımıznı bu dünyanıñ bütün yamanlıqlardan, cin-şeytan şerrinden, yaman insanlardan, yaman közlerden, afatlardan, cenklerden, hastalıqlardan qorçalasın, er daim eyilikte, birlik içinde olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz dinimizniñ tiklengen yerleri olğan camilerge er afta sayın az da olsa yardım etmege er birimizge nasip eylesin. Bir de sayğılı cemaat-ı müslimin, artıq Qurban bayramı yaqınlaşa ve o demek ki, hacılıq künleri yaqınlaşa. Kim bu yıl hacılıqqa barmağa istese, daa vaqıt bar, amma vaqıt az qaldı, müftiligimizge muracaat etsin, nasıl dokumentler kerek azırlamağa, oña bir baqsın, çünki biz bilemiz ki, ömürde bir kere hacılıqqa barmaq, bu er bir musulmannıñ büyük borcudır. Qurban bayramında hacılıq ibadetinen yolğa çıqsa, Allahu Teala bu ibadetni yerine ketirmege nasip eylesin ve bu ibadetni aman da epimizge yerine ketirmege nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi taqvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Radallahu an hulefâ'l erba'a, Ebi Bekr ve Umer ve Osman ve Ali ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmiddîn ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keramike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete-d-din ve demmir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimin ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel-hakkı ya Rabbel alemin vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ye'muru bil-adli vel-ihsan ve ita'i zil-kurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun.